ffordd hawsaf o chwilio yw drwy ddefnyddio'r bar chwilio ar bob tudalen. Bydd hyn yn eich galluogi chwilio archif cangen rithyn a phen ar lag ar yr un pryd. Wrth gynnal chwiliad, efallai bydd angen i chi ddefnyddio nifer o dermau sy'n ymwneud â chymchwil. Enghraifft, os oes gan le enw Cymraeg a Saesneg, mae'n well eich bod yn ceisio chwilio am y ddau. Os ydych yn ymchwilio i ffermio, efallai y byddwch am gynnwys termau cysylltiedig eraill, fel amaethyddiaeth neu fferm, ffermydd. Pan fyddwch yn chwilio am le, pwnc neu enw, weithiau byddwch yn sylwi ar frig y rhestr bod tudalennau pwnc defnyddiol i gael rhagor o wybodaeth neu gynhyrchion o'n siop ar-lein. Os byddai'n well gennych beidio â gweld y tudalennau hyn yn eich canlyniadau, cliciwch y blwch wrth ymyl tudalennau a siop yn yr adran canlyniadau o, yn y golofn ar y chwith. Yna, dim ond cofnodion o'n catalog am mynegion ar-lein y byddwch yn ei gweld. Byddwch yn sylwi bod rhai cofnodion yn Saesneg a rhai yn Gymraeg. Y rheswm am hyn yw mae ein polisi ni yw catalogio casgliadau yn eich iaith wreiddiol. Os byddai'n well gennych leihau eich canlyniadau i ganlyniadau cangen benodol, cliciwch naillai Cangen pen ar lag neu Cangen rithyn o'r adran Cangen yn y golofn ar y chwith. Yn eich canlyniadau chwilio, byddwch yn sylwi bod yna eitemau sy'n dweud nid oes delwedd ar gael. Mae hyn yn golygu nad yw'r eitem wedi sganio ac ni ellir ei weld ar-lein. Yr unig ffordd o'i weld byddai yn weld â ni neu ofyn am gopi. Os mae dim ond canlyniadau gallwch chi gweld ar-lein yr ydych am ei gweld, cliciwch delweddau yn unig yn adran canlyniad gyda yn y golofn ar y chwith. Bydd canlyniadau y gallwch chi gweld ar-lein yn dangos delwedd fach ar y chwith i'r cofnod. Nid yw popeth ar gael yn ddigidol, ac mae llawer o'n casgliadau digidol gan gynnwys cofrestrau plwyddi ar gael drwy'n gwefannau tanysgrifio hanes teuluol eraill. Pan welwch gofnod yng nghanlyniad eich chwiliad, gallwch glicio ar y teitl i weld rhagor o fanylion. Gall lefel y manylder a ddarperir amrywio rhwng cofnod poblog a gwybodaeth fwy sylfaenol. I weld sut mae'r casgliad yn berthnasol eich chwiliad, gallwch ddewis Pori'r catalog. Gallwch edrych drwy bob adran unigol o gasgliad drwy glicio ar y plus wrth ymyl y cofnod. Bydd disgrifiad o'r casgliad yn dweud wrthych pa mor fawr yw casgliad, pa ddyddiadau mae'r casgliad yn ei cwmpasu, yr iaith y mae ynddi, disgrifiad o'r sefydliad y mae'n ymwneud ag o, ac unrhyw reswm na byddwch efallai'n gallu cael mynediad i'r casgliad. Dim ond dogfennau lle mae'r maes lefel yn nodi eitem neu ddarn y gallwch fynd ymlaen i'w harchebu. Ni allwch archebu casgliad cyfan i gael ei gopio neu ei weld yn yr ystafelloedd ymchwil. Maes pwysig yma yw'r maes a'r gadw yn. Bydd y maes hwn yn dweud wrthych ble mae'r ddogfen yn cael ei storio. Mae ein casgliadau'n cael ei storio mewn 2 swyddfa ar wahân, ac ni allwn drosglwyddo dogfennau rhyngddynt. Felly gwnewch yn siŵr eich bod yn nodi'r swyddfa gywir i ymweld â hi. I weld eitem yn uno'n canghena, gallwch archebu ymlaen llaw a threfnu apwyntiad yn uno'n hystafelloedd ymchwil. Os yw'r dogfennau yr hoffech ei gweld wedi gwasgaru ar draws 2 safle, yna mae hyn yn golygu y bydd yn rhaid i chi wneud apwyntiad i ymweld â'r ddau.